Chocho tukwenda ase timu ya Sportiff Nyabururu kosoria ase ligi ya FKF Division 2 nigeria sokina kwenda kopeke meroberio kwenda kibuna possible kweranira kwa ligi ya FKF Division 2 nyare ko bagekwero beribuya mono gwetira chigosori chake busani ase ntunda ya eta nige timu ya Sportiff Nyabururu eta kolibuya ase ligi ya FKF Division 2 ase ya ute kunyara gotirimbo kunseko chia ase ligi ya Nyanza Regional League ase no boteni bwatiro na mboga ndrene chigosori chake busani kore kibuna bagosori abageni bari timu ya Sportiff Nyabururu bagurire banyare kwa bakunarana ne timu erororo kwanake timu ya Sportiff Nyabururu neri kama chibwa maya ase ligi ya FKF Division 2 asamari tangoro ku Gisemba Elvis awange ba maete na 1000 nje head coach ya Nyabururu Sportiff yegwaka Division 2 ime Central Zone Group C last season na ndene timu ya Ravere Division 2 chinga kichintambe ono ase season ya era mtu atema ikageranga tukatigara ase ligi ono gwepanga tore gwaka ligi ya 2023-2024 togendrete pre-season abwas toga sene okora mazoezi megeti kya Nyabururu ande pre-season ye togendrete gwaka chifriend ne chitimu awao una litukolia rero twanyare gwaka ne team ya Iterio United yu twanyare konyorobo buiwe chigori berase watanyara gotofunga na ande toganyete umupira onde ukabire togakana Super Warriors yinere gwaka County League ase okoenderanga gwepima chinguru na koendera gokonye team orwase twatigerete elinde nga konyementa chinguru na gotema baki bali abande twasainiri asege kosi elinde kororanga nga yoborege ubore na ande tomente okobachinga kinchirororo na togo saba abantu borogongo ba Nyabururu kitutu chache South na Kisii ase ngima tonyare kubwatisia chitimu echirensa anemono na Nyabururu Sportiff tebwati sponsor igetegemete amashabiki ndoru 200 ndoru emia elinde konyara goikera waka chigame chiabo pre-season so far mbiere twachagete early preparation garanga gerete lige go chako mutinye 10 wanige ne friendly yeto ya kane ase pre-season togenda gwaka pre-season chinyinge HDM elinde tonyara ko prepared kera togo chiko chako meches yeto ya division 2 nyora ntore prepared na signing chigenda tako koru ase ngenjo nere open as long as yore oro mwake umya ndogo chezo chi friendly mne chitoko pimira bachezaji